Tau hoko tai lewa ki he Miss Bowes Fashion. Kristina fuka kanonga ta apine. Tapu moe hau o tonga au keituu. Pea tapu moe sotiaka o kuhuhulu. Tulou moe otu laine topu tapu. Ae kau a motua o e fonuani. Kau hala lalo mo kau hala uta. Kau maa e ongo alofi tapu. Whakatapu makehe atu foki e tahaine whakaafe whalangilangi o e whiawhini. Kai ata mua ke whin motuani, ke uwhaiha whakahohaa. Koe uhi koe kātoanga whakaliku o kwhai, ai au iloa ai heni e hou eiki matapure mo ki mautolo kotoa tau lo nuku heni he whiawhini. Tahaine whakaafe whalangilangi. Koe hingoa o ki whin motua koe ni ko Kristina fuka kanonga taapine. Koe ne lele mai mei Hawaii, koe whakafofonga o e Miss Bowes Fashion. Ko hono tupu anga, me whanga o tungua, api ko pou lalahi mei talasiu. Pea pehe ke fupua ko whanongo tala noa, moe vai ko hiva. Isa, na ngalo e fuuwha ko fine maukawa, moe whare o ata, pea pehe foki ke he api ko lei pua o e ongo hea i he hala whatawhehi mo e hala lavinia. Mo e fuuwha tea o e api ko nausori, hala tahi leka, whasi mo e awhi atungi. Tahine whakaafe whakalangilangi, kau whai atu mua lave tua ki se ono kake i, he koe aho eni o e vare i atama. Koe kupese o ngatu uri whakatapa aki o lou ai lou i kie, koe tuia e he ne kuiwa, Seini Ella Watkin kanonga taa. He fuuwha ko fine maukawa, me he whare a ata, atata. Pena e koka mai ia me he api ko nausori, he hala tahi leka whasmoiafi. Kono pule oto, nai tatao i he matai koula o e vai ko whanga whe atu. Pena e afui, mo whakangingila lolo, i poula lahi mo e api ko vasi. Isa, na ngalo ai vai o peka, i he whanga o talasiu. Kono kahoa ko sis hei lala o mata aho. Nai tuia i he lalo pua ko whanongo tala noa. Pea fui lolo i he vai ko hiva. Kono no loto, ko e kafa mo e pule oto. Ko e kafa na e whiia me he niu tuu taha o e hea. Pea mo e pule oto, ko e luku ia a kioa ha utu me he api ko whanua motu. Pea sa nima mo e vae, ko e tapa ngatu ia me he whare la langa o tamaha. Lolo tākai, ko e tui vau o e whanga i tungua, ahi mo e pipi mo e ngahi kakala hingoa o whanga tu oua. Teki, ngahi aki a ngatu uri, pea whakatapa aki ai kie, ko ofa atu ai whanga whae me waiki ki taulanga matai tofe. Malo, tua ofa atu. Miss Bowes Fashion, Kristina fuka kanonga taapine.
Whamalola hia tuki he Miss Pose Fashion, Christina Wigelotu Pine. Whamalo atu i he whamalo ia before ke tau ngahi sponsors, elite sponsors, o e tau kātoanga Tonga Masani, Fiji Airways Limited, ko e TCC, Real Tonga Airlines, mo e Palu Aviation Services, MBF Bank, Tonga Power Limited, e ke tau ngahi Platinum Sponsors, ko e Toyota Susho, mo e Tonga Airports Limited, ko tau ngahi kau sponsor ko toa pe, o whakahoko atu, whari ari atu pe he tau screen ko na mei he tawhaki tō matau, o mo mea atu ki ai.